Alhamdulillah, puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan karunia-Nya sehingga kita dapat berhadir di majelis pembacaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan berhadirnya kita di majelis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam ini, kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala sabarataan mendapatkan syafaatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berhadirnya kita di majelis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam ini, kita mendapatkan apa yang dijanjikan Allah kepada kita dengan mengucap salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus bagi akhina sahibul bait yang mengadakan acara Maulidur Rasul ini dan kita sabarataan, mudah-mudahan dengan acara Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam ini hajat-hajat sahibul bait dan kita barataan yang ada di sini, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan segala urusan kita, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun ini pembukaan kada sebanyak-banyak orang di sini juga ya, kalau kita ke intinya aja selajur. Nggih. Anu itu orang jauh, yang terhormat orang jauh ya. Itu orang kampung ini langsung intinya aja ya. Dan mohon maaf beradaan suara agak payat ya. Suara agak payat, jadi mohon maaf kalau bergelombang-gelombang didengarkan ya. Nah, jadi para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, di dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Ujar Allah Subhanahu wa taala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran." Ujar Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya ada untuk kalian di dalam diri Rasul sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang baik. Bagi siapa? Bagi orang yang mengharapkan Allah dan mengharapkan hari akhirat dan banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira pembahasan kita akan berkitar-kitar di ayat ini aja. Jadi kada terlalu lawas benar ya Allah. Ini baik Jumat makanan belum. Harus dalam laparan berdaan ya Allah. Rencongan. Nah, jadi nang sasadangnya aja kita bila binasa kelawasan sedang aja didahami ya Allah. Jadi jera Allah Subhanahu wa taala, ada untuk kalian. Kalian siapa? Kita umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada diri Rasul sallallahu alaihi wasallam itu suri tauladan. Ada pada apa yang dikatakan Rasul suri tauladan. Ada pada apa yang diperbuat Rasul suri tauladan. Ada yang pada hati Rasul suri tauladan. Amun bahasa kampungnya, ujar dulu kita tuh di Barabai waktu bulan nang ini bulan mana di sini Rabio ke dalam itu mana? Nas lain nang sebelum lebih benar pengarannya Ambuko. Benar buku datang dua kitab ya le. Nah lalu juga guru kita di Barabai menjawab, kita ini harus jadi Muhammad baikungan. Salah paham bayar gitu. Ya oleh. Padahal maksud guru kita jadi Muhammad baikungan itu apa? Menuruti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam zahir lawan
lawan batin. Kata kita nyapa ngubah jadi Muhammad. Nah, jadi jawabannya di sana nang salah paham napa kan guru nang apa aja. Ya kalau ini aja pak aku wali aja takutan nabi lagi pak aku jadi nabi. Pak aku jadi wali aja takutan nabi lagi pak aku jadi nabi. Padahal maksud guru kita itu jadi Muhammad baikungan itu zahirnya Muhammad, batinnya Muhammad. Apa maksud zahirnya Muhammad? Dituruti kayak apa Nabi berpandir, dituruti kayak apa Nabi berbuat, dituruti kayak apa Nabi berperilaku. Nah itu zahirnya Muhammad. Apa maksud batinnya Muhammad? Dituruti bagaimana sifat batiniyah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa pemurahnya Nabi, kayak apa penyabarnya Nabi, kayak apa penyayangnya Nabi. Bukan berubah jadi Nabi Muhammad kata Pak. Ya Allah deh. Nah, ada yang salah paham Tuhan aja. Bak aku jadi wali aja takutan aja. Apalagi bak aku jadi Nabi. Sebab dia guru kita harus jadi Muhammad lingkungan. Mama Hamzah. Nah itu. Jadi para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kita ketahui pada ta'ala, Maulidur Rasul ini event acara yang tak ulang-ulang saben tahun. Tumat turun halus bari berdibat. Dari guru-guru kita nang tua masih depan bari. Kayak Bustani, guru masih hidup. Biasa mengundang bari guru siapa nang Haji Sutra Ali, ya lah. Ya lah. Ya kalau jelas, Haji Sutra Ali bari guru tua-tua masih hidup kan. Sampai gurunya bersilih, wah ini sudah nang tua habisan, nang anum-anum biar beri tuaan, mulun mulai tuha juga sudah. Beban sudah juga. Ya oleh bersilih sudah nang tuhaannya kadada ina anum-anum pulang. Generasinya sudah berganti. Jadi nang ini nih husni nih jangan sanum lagi saya. Tuha ada. Dua ada anak. Dua ada anak. Bini dua ada jangan. Ada lalat. Dua kali kawin. Ya lah, itu maka merasa anum lagi sudah uban mulai sudah tumbuhan. Apalagi acara penyarman dia sudah hipak uban sudah berapa sudah pian 65 sudah bonus sudah ya bonus sudah pian 3 tahun bonus sudah pian berapa aja lebih 70 banyak benar bonusnya sudah ya Allah. Nah jadi nang tuha-tuhanya kita nih sudah hilangan, tinggal anum-anumnya lagi, generasi berubah ya lah. Dan event maulid itu matbari tak ulang saben tahun ceramahnya pun ya kayak itu bang tak ulang mengisahkan tentang Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi ada nak ada tak ulang. Nang apa? Orangnya ada tak ulang. Sekali bulikan besili. Orangnya nang wayah ini kada kaya bahari lagi. Membahari baca maulid apa nang besar apa? Yang 12 nya tontong terbulikan. Wah ini kita mungkin 4-nya tontong bisa berdirian nang di luar. Ya oleh tumat imbah Isa atau ya Allah sampai jam 12 anak-anak tuh menumpat guringnya. Ya Allah. Nah, guringnya katanannya leh, kan makan nasi. Nah, gitu. Nah, jadi ubah sudah keadaan kita. Wah ini kita kawas lawas. Kenapa? Jangan kelangkap sih juga kami banyak juga seruan. Ya oleh kita kawan yang selawas-lawas kayak bari, kita bari lawas aja sekali sebuah rumah ya kalau nang saruhan oleh karena palingan nang dilanggar itu kalau nah wayah ini kadang-kadang kita selawas-lawas saruhannya banyak. Nah itu panggulang nama alani ya oleh. Nah, jadi para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena momennya berulang-ulang, eventnya berulang-ulang, maka muntah ulang kisahnya wajar aja. Jadi guru-guru nang kita bahari itu mengisahkan beliau tentang kelahiran Rasul, perjalanan sirah hidup Rasul sampai kematian Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu zaman wai ini para penceramah jarang lagi membuka yang itu. Kenapa? Karena rancak benar sudah. Maka diambil sedikit. Nah kita pun kayak itu juga karena mengikuti masa kita yang sekarang ini. Jadi para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada yang lebih utama bagi kita
Dan tidak ada yang lebih baik bagi kita umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam ini kecuali mencontoh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diajak Allah tadi uswah, mencontoh Rasul. Siapa nang hidupnya kada mencontoh Rasul, itu ya hidupnya. Nang apa nak akan ditemuinya? Usang, susah, ya leh. Sekalipun kehidupan dunianya nyaman, tapi kehidupan batiniahnya hampa, tandus, gersang. Kenapa? Karena kada mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka hidup kita nang ini sekalipun berduit, amun hati kada nyaman hidup. Apalagi kada berduit, kada nyaman pulang hati, makin nyai keduaan. Sudah gugur karabahan tangga pulang bilang gitu tak. Dubul, yalah. Yang hidupnya nyaman, dunianya mudah, tetapi hatinya kada nyaman, hatinya usang, hatinya gersang, itu hidupnya kada nyaman. Apalagi nang hidupnya kada nyaman tambah hatinya gersang. Ya kan? Nah, sama apa supaya hidup kita ini nyaman hati? Amun hati nyaman, itu sugih sudah pian. Ketangah sugih sudah. Sebab sugih nang sabujur-bujurnya itu sugih di dalam hati sini nah. Ya lah. Ada orang nang sugih tapi kada serasa sugih. Kayak apa? CCTV ini. 4 bujur rumah ada CCTV. Bujur inilah. Kejadiannya guru kita bisa itu. 4 bujur rumah ada CCTV. Kemudian malam guring, kada kawa guring kecuali berganti. Nyaman lah hidup, berduit kurangnya. Nang laki dulu guring, badan guring, kina bangun pulang, nang bini pulang bangun, kina nang anak pulang bangun sampai subuh berganti-ganti. Kenapa? Nang ditakutan akan harta. Artinya hidup kada tangan. Ya oleh, amun kita hidup berkecukupan aja, makan mayu aja, ya kalau leh, berpakaian kayak orang aja, tapi berduit tapi banyak pang di kantong, tapi hati sana, nah ini nyaman hidup. Al-ghina ghinan nafs. Nah sama apa supaya nyaman kayak itu? Jadi, nah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ketika didatangi oleh Sayyidina Jibril alaihissalam, Sayyidina Jibril merakunakan kepada Nabi 3 macam. Napa nang itu Islam, nangapa nang itu iman, nangapa nang itu ihsan. Kita kalau 3 ditakunakan Jibril. Itu rukun agama, tihangnya. Jangan sampai tihang-tihang ini digeruguti menrabah bahaya kita. Pertama Islam dulu. Nah kita ini banyak di Islamnya aja gugur. Nah ini masalahnya. Di Islamnya aja gugur. Islam itu apa? Bersyahadat kita beritaan. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad Rasulullah. Imbah itu nang ketiga, mandiriakan sambahyang belang hadangan. Biar paham lagi lo belang hadangan. Parai. Ini istimji sampai yang harus maksiat jalan. Istimji sampai yang tarus maksiat jalan. Sambahyang bila orang sambahyang nya betarus harus sambahyang tarus ada. Bila tetamu orang sambahyang nya betarus maksiat jalan. Nah ini gugur di rukun Islam sambahyang kada tapi penyembahyang. Nang apa gerang sambahyang nang ini? Oh sambahyang ini syariat. Sambahyang ini syariat. Mun inya tihang syariat ni kada beisi runtuh agama kita. Jadi sambahyang 5 waktu, sambahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat. Ngading-ngading nih sembahyangan aja kalau istimji kan juga. Nah, jadi amun inya nang balang kambingan ada juga putih sedikit. Nah mulai diubah. Yang paling ngalih itu sembahyang apa kira-kira deh?
Paling kali bilang apa? Dari 5 waktu itu nama kalinya bilang apa? Subuh dong. Sembahyang subuh. Iya kan. Jaleh. Nah, ini bangun matahari menciling sudah jar bangun. Ngalih ya Allah. Tengah 6 menciling dah matahari jar bangun. Paling ngalih sembahyang subuh. Kenapa jadi sembahyang subuh ngalih bangun? Iya bang. Kadang malam tuh guring sungsung kah, landong kah? Pemain landong. Iya boleh. Kenapa jadi landong goreng? Nah, makinnya luput lagi. Ya Allah. Nah itu tuh kaina tuh. Amun orang ini kedepan nyambahyang sudah dapat cobaan Tuhan. Karena hati ini kadang menyandang. Nah, puncang benar. Kenapa? Ada mutaba'ah lawan Nabi. Yalah, katanangan batin ini dengan kada ada harganya atau dihargai. Ya. Nang sugi itu wani mahambur-hamburakan duit saat di sana. Itu kalau nang sugi itu mahamburakan duit kenapa? Kan nyenangakan hati. Itu. Nang tanang hati itu sebujurnya kita kembali kepada agama. Sembahyang, jangan sampai ketinggian. Ya lah. Biar aja kalau dengar siapa ngaruhnya. Saya. Biar ya Allah. Alhamdulillah. Jadi zuhur, asar, maghrib. Jangan maghrib bisa aja sembahyang. Maghrib bisa alanggar kamu sikit. Iyalah, subuh parai. Juhur sakulah aja, parai juga aja. Asar, kami berjalanan parai juga aja. Kenapa kita nih mengada sembahyang? Bagawi itu perlu untuk mengurusi hidup. Begawi akan hidup. Gitu Allah. Kita begawi akan hidup. Imbah itu hidup akan apa? Kira apa deh? Kita begawi ayo jabian kapangungaan. Begawi adalah mencari iwak, malalangit, malunta, macam-macam gawian, malukah, mencari hagen hidup, mencari kehidupan supaya agan hidup. Mencari berarti agan hidup. Gitu kan? Ada lagi takunan ibahnya. Hidup agan apa? Hidup agan mencari pasta puntal. Ya Allah. Iya kalau takunannya tuh tabdul hayam kata dulu hintalo aja lah. Ya leh. Tabdul hayam kata dulu hintalo kan. Jadi saya kong tak dulu ayam ada hintalo aja. Aja saya kong kan mau ada ayam ada hintalo. Tak dulu kataraan ujungnya yang nomor 3 ya Allah. Nah itu. Nah jadi kita nih bagawi supaya hidup. Hidup agen apa? Hidup ini agen mati. Dan mati. Ya lah. Ada dah kita. Agen pada agen mati ya lagi hidup. Buktinya apa? Yang di kampung ini matian udah banyak. Nang umuran nang kaya penyaraman nih, penyaraman nih, sedikitan lagi, biar di sana lagi lah. Nah, apalagi umuran nih, biar penyibir ini bagiannya dikit lagi. Ya Allah. Nah, berarti nang Tuhan ini sudah bersilih ada benda anom. Nang Tuhan sudah meninggalkan banyak presiden bersama. Nah, sesamuannya ini nang hal hidup aja pian, berjalan kada bersama nyaman lah. Bermotor, maka rancak rajia. Ada besim, ada nyaman hati itu. Sakuai, kacang rupai ini 250.000. Kalau boleh, kan tetap besim aja tuh. 5 kali rajia, 5 kali 250, betul boh. Ya boleh. Maka kita ke akhirat itu di rajia juga. Rajia melan di mana? Dikubur. Siapa nama rajia melan? Mungkar. Namun kada banyak sangu, kada ada besim, kada ada bapak-bapak. Berbahaya kita beli. Jadi bagawi hagen hidup, hidup hagen mati. Jangan bagawi hagen hidup, hidup hagen bagawi. Bagawi hagen hidup, hidup hagen bagawi. Habis menjauh raja Arab. Telah jadi kurpo padang, jadi hantu padang lagi hidup itu. Bagawi hagen hidup, hidup hagen bagawi. Bagawi hagen hidup, hidup hagen bagawi. Sembahyang kada, puasa parai, itu kalau. Nah bulik kita apa nang dibawa? Napa nang dibawa? Kadada nang dibawa. Nah.
Jadi para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nah kita memperingati Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam ini agar dengan mengingat Maulid Rasul ini kawa kita menyuri teladani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hidup beliau itu kayak apa? Hidup Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu hagan Allah dan hagan hari akhirat. Jangan ya jadi dengan hidup bagian bagawi akan hidup untuk lepas ini sebenarnya di ayat ini liman kana yarjullah wa yaumal akhir, bagi orang yang mengharap Allah dan hari akhirat itu hidup akan itu, hidup kita akan Allah dan hagan hari akhirat. Berarti dunia ini apa? Dunia ini alat sarana kita untuk menuju Allah dan menuju akhirat. Kita ada selawasan di sini begana, nang selawasan begana kita di mana? Di akhirat. Yalah. Nikmat di dunia ini pun kada kaya nikmat nang di akhirat. Tahu ya kalau sampean? Nah, makanya jangan bahasa kitanya tuh terlena, terpesona dengan indahnya dunia ini. Nang apa gerang indahnya dunia ini? Paling nyaman baju nang dipakai. Napa? Liur ho, liur pula. Bang Nabian. Sutra. Baju nang paling harat, paling larang di dunia ini liur. Liur bulat gitu. Sutra deh. Nah dipakai itu. Minyak harum nang paling larang misik darah minjangan. Nah, ya kalau kenikmatan yang paling nikmat sisibitan surga toh. Oh, yang sisibitan surga malah kalau kalian banyak dari anjuran Tuhan Guru Haji Sutra Alik sisibitan surga justru. Kenapa sisibitan surga? Nang bujang ada tahu belum? Nang kawin aja, kamu nang belu bakas tahu aja. Ya, kamu nang bujang belum tahu, menang belu bakas tahu. Namun beisi bini, beisi laki itu parahatan tahu. Kalian sisibitan surga, sisibitannya. Nah, kenikmatan nang itu nikmat rigat kada. Rigat beradaan kita. Baju nang paling harat asalnya liur bulat rigat kada. Minyak harum paling harat asalnya apa? Darah binjangan, darah rigat kada. Rigat. Kenikmatan nang paling harat bari rigat. Bari rigat. Alhamdulillah ya. Makanan bari rigat itu yang salah seorang ulama ulun kada ingatkan sijilna. Cuma itu ada disebutkan oleh Imam As-Suyuti rahimahullah di dalam kitab Tarikh Khulafa. Bari rigat itu nang paling nyaman, bari rigat nang paling rigat. Contoh apa? Nang bujang ada belum? Bari rigat toh. Nang paling nyaman bari rigat nang paling rigat. Sampai kemudian semakin rigat bari rigat itu semakin nyaman, maksudnya itu dikatakan dari kelapa ada. Makanya kawin dulu. Ada kawin di depan makan gitu. Ayo orang aku nih kayak apa guru aja, rasanya gula aja guru manis. Kayak apa manis tuh? Gila kan guru udah kawin misalkan. Kayak jenang guru kan rasain seorang. Hanya tahu ya Allah. Nah, kawin dulu. Nah ini kenikmatan dunia kayak itu. Tetapi terlalu banyak kenikmatan dunia ini kita pakai, memudaratakanlah kita. Kalau terlalu banyak misi Banyu Sutra, duit habis. Bukan sebuting aja ada mayu duitnya. Salamber Sutra. Bagian ini 5 juta lebih kok. Ya oleh minyak harum misik nih itu sedikit sagram itu kan 2 juta harganya. Babini berapa ini? Berapa ting? Ini jujuran di kampung. Selawe 30 selawe. Bila tabungas tasugih 50. Nah, itu. Ya Allah, tabungas lagi pas 100. Ya lah, larang. Nah,
Nang kenikmatan tadi kada kawa kita di dunia pol menikmatinya kada kawa. Sekalipun bini seorang kada kawa pol menikmati seorang nang tahan. Ya lah, seorang nang kada tahan. Nah, makanya nang di dunia ini sarananya aja hagan nang mana? Hagan nang di akhirat. Di akhirat kaina bibinian nang katujuh nukar baju. Bibinian nang katujuh nukar baju. Di akhirat itu baju hendak bersilih-silih tak aja berapa lah. Ada lagi laki nyari ke. Ya Allah, di berdusta-dusta bibinian nukar baju Tuhan laki ngaleh. Ya Allah, di akhirat baju hendak bersilih kayak apa aja banyak silihannya. Di akhirat hendak makan. Kita di dunia makan, saya nyaman makanan, ujungnya jadi saya kira baunya bila diproduksi sama keluarnya berada. Ya lah, nang nyaman nggak ada nyaman nggak sama ada T lawan E ujungnya. Ya lah. Nah, itu. Ya lah. Nah kalau di akhirat makan kada lagi buang hajat. Kada lagi buang hajat. Nah, lalu jadi nang apa aja orang? Jadi paluhnya haram. Bahkan menurut guru Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani yaitu Syekh Ali Al-Khawas, di akhirat itu kaina kita nih kada beruang, sabuting hilang uang. Luangan di belakang kita. Ambil lebih kita di dunia dua kali luangnya. Menglabihan berarti lain pada orang berarti. Nah, kita luang nang di belakang hilang, tak tinggal lagi luang di muka ada dihilangkan apa? Itu parlo kita. Ada parlonya, jadi nang di muka ada dihilangkan. Nang di belakang hilang, sebab ada parlo lagi. Yalah, surga ada tempat bahira. Yalah, makanya Nabi Adam imbah makan buah khuldi sakit parut. Aja turun dulu dia sini, diturunkan ke dunia. Lain tempat untuk buang kada hajat. Nah itu kalau, nah kenikmatan di surga makan sakahandak kita, mau di dunia coba makan terhandak. Kami minum es kebanyakan, tayar, betukan, udah boleh. Minum gula, makan gula kebanyakan, kencing manis. Menjadi saya kada manis juga bang, mengarangnya aja kencing manis. Ya oleh, kebanyakan makan yang lama kolesterol. Ya Allah. Kemudian kebanyakan makan nang masin-masin, darah tinggi. Ya Allah, nang masam-masam kebanyakan ger, naik penyakit berat, ambung. Di akhirat kada ada lagi. Ya lah. Di dunia samalaman paling pol kawa 2 kali. Tunak nomja nang Tuhan lagi. Ya Allah. Ya lah. Di akhirat berapa? 70 kali tahan menggilir. 70 kali. Yalah. 70 kali menggilir kan. Masuk ke dalam kamar, masuk. Tahan. Kita di dunia bahkan aja nang Tuhan bubet tuh. Mau minum pil udah ya oleh. Awal sudah paksana. Kalau campurannya ya Allah, susu, jahe nang Tuhan ya. Ada lagi masin nang sudah. Ubah sudah masih bunyinya. Betunjul sudah. Nah, itu menang tuh. Di akhirat ada lagi itu. Di akhirat senikmat-nikmatnya. Makanya jangan sampai hidup untuk becari untuk hidup. Hidup untuk becari untuk hidup. Hidup becari untuk hidup untuk akhirat. Jangan sampai melupakan dengan sebab becari ini melupakan akhirat. Ulun gereja becari nang ini kayak apa? Ada kayak orang nang nyaman lah, nang sudah berduit, kawa, bejikir, betasbih, amun di pahumaan nang itu kayak apa? Nah, betasbih, berzikir itu macam-macam caranya. Ada mesti la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada mesti itu zikir lisan ngarannya. Ada juga zikir ngarannya zikir hati, tulak kadang, tulak pahumaan. Terkadang ini pahalanya ganal pada nang la ilaha illallah di muntung wara. Nang apa? Melihat iwak apa dilihat? Iwak sapat macam-macam sapat jolak, ada sapat danar, sapat kulayang, boleh sapat siam. Kenapa jadi ngarannya dibelain nang 3 macam ini? Ya Allah,
Kemudian diitihinya waktu di pahumaan, umat iwak ini hidup aja dalam banyu, pun seorang random aja setengah jam keluar kan hidup lagi. Ya Allah. Itu kebesaran Tuhan malah. Nah diitihi, kemudian macam-macam alam langit yang sekitar itu diitihi. Nah kalau maitihi iwak, maitihi langit, maitihi burung, maitihi nang apa nang di pahumaan tu rajak diitihi, maitihi nyamuk, maitihi macam-macam tak itihi. Ingat lawan tukang ulah itu pun sama ngarannya lawan berzikir ngarannya. Paham kalau sebian? Berpahala lah, berpahala itu. Kalau inya tambah tafakkur, alahan lagi pahalanya. Tafakkur sa'atin khairun min ibadati sana. Bertafakkur sapumat lebih baik daripada beribadah satahun. Jadi jangan kita nih merasa halus hati. Oh, aku ni gawian ka Padang. Kada kawa berzikir kayak orang berhimat-himat sambil menanjak barangna dinyatakan ini ulahan Allah na langit Allah Masya Allah di iwak pengunjung banyak dalam banyu siapa nang maulah Allah ini ngarannya orang nang tinggalam di perbuatan tuh tinggi zikirnya pada la ilaha illallah itulah sebab hatinya nang sudah berzikir la ilaha illallah jadi muntung hati kada itu pahalanya halus kada gana. Nang halus nih anak-anak ini nih. Kita melihat TV, kita kan kawan anak-anak ini kalau lihat TV kalau main game deh. Lah, lihat TV, main game bisa sampai gila. Bisa sampai gila. Kenapa? Amun inya kamahiran kaina, kita ulang-ulang ini rancak pedakan. Amun kamahiran main game. Kamahiran melihat TV, kamahiran begawi, lupa lawan Tuhan, hendak mati, nak lupa juga lawan Tuhan. Besiah nang mahir main game tuh nak mati gitu kayaknya. Kenapa? Nah, mahir menggibah nah. Ya Allah. Nak mati jadi kayak itu. Nang mahir main catur, main dom nah kita nak mati. Banyak awan sampas-sampas. Yalah. Namanya ya. Nang mahir kapahumaan, waktu bercari kada ingat, mahir melihat iwak kalau kita kerap mati kena iwak datangan iwak. Namanya ya. Kasih dua nih. Kasih dibuka. Kita bulik. Maka aja Nabi, yalah seseorang itu mati tergantung inya hidup. Mun orang ini hidup banyak mengingat Tuhan, matinya insya Allah ingat Tuhan. Kada perlu kita mengingat Tuhan dengan tasbih. Apa humaan itu kawa? Iyalah. Hendak sembahyang di pahumaan kawa. Ada sembahyang di mana aja? Saat sembahyang itu apa? Suci, menghadap kiblat. Islam nyata Islam sudah. Boleh. Suci menghadap kiblat, baju rigat aja. Kada tanah kada najis. Merasa najis cabau tajum salib. Ya Allah bersih naik ke atas. Ampah akan jukung ke kiblat sembahyang 5 menit ternyata tutup. Bila bacaan larut, ampah akan kemana kan tujuan? Betul lah. Ampah akan kemana? Kada ada istilah nang kada sembahyang. Nah jadi dengan demikian itu kita menuruti zahir Nabi dahulu hanya kita mengikuti kita batin Nabi. Zahir ini jangan hilang dahulu. Kayak apa penyampernya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Orang kada penyampernya pamusang. Mun pamusang itu penyamper kada. Nah, nang sembahyang nang ini pun kayak pamusang juga sapaling. Kenapa? Nih, ihsannya belum. Ihsan belum. Yalah. Jadi Islamnya sudah, imannya sudah, ihsannya belum. Nah, nak maulah hidup kada pusang itu ihsannya itu. Anta budallah ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu ya. Jadi pian mengaji itu jangan rukun sembahyang yang 13 saja. Bila inggan situ aja kada mau usok sembahyang. Bila nang kada ka'annaka tara. Bila kada kawa ka'annaka tara fa innahu ya seolah-olah melihat Tuhan. Amun kada kawa kayak itu kita selalu diperhatikan Tuhan. Nah itu ngarannya ilmu ya, ilmu ihsan. Nah, nang wayah ini akan kita tuh kuliah mengaji nanti ketiga gitu. Ada juga nang ketujuh mengaji labihan namanya nang alih juga.
Labihannya lah disuruh paninian begawi, ayo toh begawi Pak anu niai kita nih dikahkan disuruh Allah Ta'ala begawi, kita nih disuruh Allah Ta'ala beribadah aja. Karena kenapa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haro di pamai paninian ya Allah itu labihan mengaji ngernya dia ya leh. Makanya aja kita orang yang kada paham genangannya begawi itu kada ibadah. Begawi kita supaya hidup mun anak mau si anak ibadah, mau si bini ibadah. Jadi hatta mata ja'alu fi imra'atikum, ikam diberi pahala sampai nih nah ikam suapakan kamuntung bini ikam pahala. Jadi beribadah itu kada di pasahapan aja yalah menyahuti paninian gak itu kita ini ya kada disuruh begawi, kita ini ya disuruh Allah Ta'ala beribadah. Badalil pulang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, betul luput kelabihan ngaji ngarannya ya oleh. Nah beribadah itu kadang mati bertasbih, kadang ingat Allah tenggelam dalam perbuatan Allah itu ibadah iyalah. Nah nang kita nang muda-muda nang anom-anom nang ini nya mungkin mendengar anu ja kajian dia ketinggian dia nang tua atau ja kadang geus bujur ketinggian dia kada bisa sembahyangan lagi ini kang juga nang ale ya Allah mama pas di mana ketinggian jadi nang ini boleh ngaji imbah tuh pulang mengaji bertengah malaman jam 2 anyar bulik jam 3 anyar bulik semua merandau berarti masuk gurunya juga ya badar juga tutup iyalah. Nah jadi kita mungkin nang adik-adik nah halus nih jangan sampai kada tak kaji ngintuk kita usang hidup kita iyalah. Nah jadi batiniyah itu sampai nang ihsan itu harus dikaji. Mun Islam kita sudah, beriman kita sudah, kenapa hidup kita masih tetap usang? Karena kita belum mengaji ihsan. Mengaji ihsan itu ngaji tasawuf tapi bukan tarawuf yalah. Mengaji sambahyang sampai kita ingat bahwa bukan kita nang sambahyang, kita ini dikawalkan Tuhan nang sambahyang ya oleh. Mengaji kita nih bersedekah ya oleh sampai kita sadar bukan kita nih nama unjuk ini katanya kenapa ini nikmat Tuhan kepada kita nih jalannya aja kita mau unjuki orang toh. Mengaji kita sampai ke ihsan nang itu ketika memberi orang kita kada merasa lagi kita memberi orang kenapa nih ampunnya juga diberiakan kada ampun sauran tapi nang salah kaji pulang sabarataan ini ampun Allah Ta'ala ampun orang diambil juga mbak bisa ambil orang baik buang nang buruk kirakan sandal orang baca nanya ya Allah. Nah jadi itulah kira-kira ya Allah yang kita ingin sampaikan di sini bahwa dalam diri Rasul ada suri tauladan yang zahir dan yang batin. Ya, jaga rukun Islam, jaga rukun iman, kaji rukun ihsan supaya hidup kita tanam. Turuti Nabi sembahyang dan turuti hati Nabi kayak apa beliau khusyuk di dalam sembahyang. Turuti Nabi bergaul, Nabi mau ke pasar. Tapi bagaimana Nabi bergaul hati Nabi ketika dizalimi orang, hati Nabi ketika dicela orang, kayak mana gitu kita belajar menuruti. Jadi jangan sampai runtuh 3 rukun agama kita ini. Rukun Islam kita jangan sampai runtuh, rukun iman kita jangan sampai runtuh. Kaji juga rukun ihsan. Insyaallah hidup tanam ini. Kada ada yang lebih mahal daripada ketenangan hidup ini. Ada yang ada tanam hidup bergantung bermati. Kenapa hidup kada tahan lagi? Karena hidup kada tahan. Hendak tanam hidup ngaji ilmu ihsan. Mengaji ilmu ihsan itu kada kawan yang kayak ceramah gini kada kawan. Belajar kada umat sambayang, umat bodoh sambayang. Kita hanya dirajiri guru gitu. Sabar kayak apa, tawakal kayak apa. Itulah ada kawan yang sekali ceramah sabrakan nih kada. Nah jadi mengaji banyak aja kita guru-guru kita di kampung sini. Ada aja sudah kata kayak lagi berhari lagi ya Allah. Nah, kurangnya aja lagi nang hendak katanya. Kira-kira cukup sampai di sini. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.